No, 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 like this. 2. Nah, boleh. Ini ke berapa? Ini 2. 2, 3. Coba pecah tangannya, jarinya. 2, 3. Ini, sini. Nah, ini angka berapa ini? 1. Ini? Yang ini, yang ini? 4. Kemana gini? Jarinya gini. 1. Ini 4. Hup, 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 hup. Nah, ini? Like this, ikuti, follow me. Follow my fingers, like this. Like this. 2. Hup. Ini? 2. 2, nomor 2, nomor 2. 2, 2, 2. Ini apa? 5. Like this. Number, number? 3. 3. Tangannya gini, 5. 5. 3. 3. Jadi ini apa? 5, 3. Ini? Nomor berapa? Nomor berapa itu? 1. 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 1